Dans un village niché, entre la savane dorée et une grande forêt aux arbres anciens, vivait un petit garçon nommé Kofi. Kofi n'était ni le plus fort, ni le plus rapide, ni le plus bruyant des enfants du village. Mais il avait quelque chose de rare. Il voyait le monde autrement. Là où les autres voyeurs de la poussière, Kofi voyait des nuances d'or. Là où les murs semblaient gris, il imaginait des couleurs cachées, endormies, prêtes à se réveiller. Chaque matin, le village S éveillait au son des coqs et des pas légers des femmes, allant chercher L.O. Les cases rondes, faites de terre et de paille, formaient un cercle protecteur autour de la grande place centrale. Au milieu se dressait un vieux baobab, si ancien que même les anciens disaient ne pas connaître son âge. Kofi aimait s'asseoir à l'ombre de cet arbre. Il posait sa main contre son tronc rugueux et fermait les yeux. Il avait l'impression que l'arbre respirait doucement, comme s'il gardait en lui les histoires du village. Un jour, Kofi remarqua quelque chose d'étrange. Les couleurs du village semblaient disparaître. Les tissus accrochés aux cordes n'étaient plus aussi vifs. Les peintures sur les murs s'effaçaient. Même le ciel semblait moins bleu, comme fatigué. Les rires des enfants se faisaient plus rares et les tambours restaient silencieux le soir. Kofi alla voir sa grand-mère, Nana Abena, une femme aux cheveux argentés et au regard profond. Elle connaissait les plantes, les contes et les silences. Nana, demanda Kofi doucement, pourquoi le village devient-il si triste ? La vieille femme soupira. Parce que les couleurs ne vivent pas seules, mon enfant. Elles vivent dans le cœur des gens. Et le cœur du village s'est un peu refermé. Cette nuit-là, Kofi ne parvint pas à dormir. La lune brillait haut dans le ciel, ronde et bienveillante. Il sortit de la case et marcha jusqu'au baobab. L'air était frais et les étoiles semblaient chuchoter. Soudain, une lumière douce apparut au pied de l'arbre. Une petite calebasse, ancienne et gravée de symboles, reposait là où Kofi s'asseyait d'habitude. Lorsqu'il la toucha, une voix profonde et calme résonna. « Kofi !» Le garçon sursauta, mais n'eut pas peur. « Qui parle ? Le village t'appelle. Les couleurs t'appellent. » La calebasse s'ouvrit lentement, laissant échapper une poussière lumineuse, rouge, jaune, bleue, verte. Les couleurs dansaient autour de Kofi comme des lucioles. « Ces couleurs sont vivantes, » dit la voix, « mais elles ont besoin de courage, de bonté et de partage pour rester. » Au lever du soleil, Kofi décida d'agir. Il commença par aider les anciens à porter l'eau sans qu'on le lui demande. À chaque geste gentil, une petite étincelle de couleur apparaissait sur ses mains. Puis, il alla jouer avec les enfants qui se disputaient souvent. Il proposa un jeu nouveau, où chacun avait un rôle. Les rires revinrent, et avec eux, une touche de couleur dans l'air. Jour après jour, Kofi parcourait le village. Il écoutait ceux qui étaient tristes. Il aidait ceux qui étaient fatigués. Il partageait son sourire avec ceux qui se sentaient seuls. Mais les couleurs ne revenaient pas complètement. Alors, Kofi se rappela les paroles de sa grand-mère. Les couleurs vivent dans le cœur. Il comprit qu'il devait réveiller quelque chose de plus grand. Un soir, il frappa le premier tambour depuis longtemps. Le son était hésitant, puis plus sûr. D'autres enfants le rejoignirent. Les adultes sortirent de leur case. Les anciens hochèrent la tête en rythme. La musique remplit la place du village, et les couleurs jaillirent comme une pluie de lumière. Les murs reprirent leur teinte chaude. Les tissus brillèrent à nouveau. Le ciel sembla sourire. Mais surtout, les cœurs s'ouvrirent. La voix du baobab résonna une dernière fois, douce et fière. « Tu as compris, Kofi. La vraie magie n'est pas dans la calebasse, mais dans ce que tu offres aux autres. » La calebasse se referma et disparut, retournant au cœur de l'arbre. Depuis ce jour, le village ne perdit plus jamais ses couleurs. Et Kofi, sans être un roi ni un sorcier, devint le gardien invisible de la joie. Quand un enfant naissait, on disait que son cœur soit plein de couleurs, comme celui de Kofi. Et sous le grand baobab, le village continuait de respirer, de chanter et de rêver.